Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm, aziz teleseyirciler, aziz din qardaşlarım. Bizim bugünki diniy programmamız başlandı, Allağa şükür. Ve bizim mevzumız Kelime-i şehadet nedir ve onıñ manası nedir? Ve sizlerge muzakere etmege isteyim, biz canı yayında çalışamız, onıñ içün studiyamızğa telefon açıp, sualleriñizni vermeye bilip olursıñız. Biz de Allah'ın adından bu programmayı başlayırıq. Allah'tan başqa ilâh yoqtır ve selât ve selâmlar sevimli Peyğamberimizge olsun ki. Aziz teleseyirciler, aziz din qardaşlarım, men sizlerge bir levhayı taqdim etmege isteyim ki, ondan soñ programmamıznı devam eteriq inşallah. Şehadetinizi bilirsizmi? Yoq. Eşhedü en la ilahe illallah, yoq. Müsəlman olaraq kəlmə-i şehadetinizi bilmirsiniz? Bilmirəm. Bilmirəm. Rahmanirrahim. Maşallah. Neyse. La ilahe illallah Muhammed Resulallah. Eşhedü enne illallah. Bilirsizmi kəlmə-i şehadetinizi? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Anlamı nə deməkdir? Bilmirəm. Anlamını bilmirəm. Xeyr, bilmirəm. Oruç tuturam. Namaz da qılıram. Kəlmə-i şəhadət. Hər axşam, yəni deyirəm. Deyə bilərsiniz zəhmət olmasa. Əşhədü ən la ilahə illallah, yox. Elə idi, yadımdan çıxdı. Muhammədən Rəsulullah, hə. Anlamını bilirsizmi? Bilirdim amma Yəni kəlmə-i şəhadət gətirsiz və anlamını bilmirsiniz. Yəni bilirəm, yadımdan çıxıb oxumuş. Yəni təxmini nədir? Təxmini yadımdan çıxıb vallah indi bu dəqiqə. Təkrarlayın bir də cümlələri beyninizdə e, və anlamını anlamaq məncə çətin deyil o qədər. Yadımdan çıxıb vallah. Bilirsinizmi kəlmə-i şəhadətinizi? Müsəlman olaraq kəlmə-i şəhadətinizi bilmirsiniz. Bilmirəm. Ümumiyyətlə anlayışınız var kəlmə-i şəhadət nədir? Nə bilim. Dininiz müsəlman dinidir. Əlbəttə Azərbaycanlıyam da. Bütün Azərbaycanlılar müsəlmandır. Nə tər deyim sənə? Mən ona bir o qədər də real baxmıram. Yəni əsl müsəlman bilirsən nədir? Sən pak olmalısan, ürəyin təmiz olmalıdır. Qalan hamısı boş şeydir. Yəni e, bütün Azərbaycanlılar müsəlman deyil, bunu da qəbul edirsiniz. Yox, mən onu deyə bilmərəm axı. Hər özünə cavab deyil. Biraz əvvəl dediniz ki, mən Azərbaycanlıyam. Əlbəttə Azərbaycanlıyam, müsəlmanam. Müsəlmanam amma o heç indi yəni müsəlman gedirik. Kəlmə-i şəhadətinizi bilirsinizmi? Yox. Bəs e, kəlmə-i şəhadətini bilməyən bir müsəlman Demək olar ki, müsəlman sayılmır əslində qalsa. Amma da indi millətimiz budur da yəni. Milliyyətdən asılıdır bu insandan. Biz yeyirik, içirik, araq içirik, pivə içirik. Burada nə müsəlmançılıq? Yəni qəbul edirsiniz ki, müsəlman deyilsiniz? Yox, qəbul eləmirəm, amma uzağam da oradan yəni. Dindən uzaqsınız. Uzağam. Müsəlmansızmı? Əlbəttə. Sizcə bir müsəlman nə eləməlidir? Mütləq eləməli olduğu şeylər nədir? Allahına inanmalıdır. Təbiidir, mən ancaq Allaha inanıram. Kəlmə-i şəhadətinizi bəs bilirsinizmi? Bilmirəm. Heç məlumatınız yoxdur ki, kəlmə-i şəhadət nədir? Məlumatım var, amma mən bilmirəm. Kəlmə-i şəhadəti insanlar əs nə məqsədlə deyir, nə və hansı vaxtlarda deyir? Ölüm ayağında olanda. Müsəlmansınız dayı. Bəli. Hər bir müsəlman kəlmə-i şəhadətini bilməlidir. Bilirsinizmi? Mümkünsə deyə bilərsiniz. Yox. Aziz din qardaş, aziz din qardaşlarım, maalesef bu yani haqiqat bir yani ahvallarımızdır. Çünki çoqusı yani çoq musulman milletleri özüni musulman dep sayğan milletler eñ eñ asasiy, eñ kerek şeylerni dinden bilmeyler ve bu pek balaban ayıplıqdır. Alla subhane ve teala bütün peyğamberleri bu sebepten yiberdi. İnsanları kelime ve şehadetlerni, kelime ve şehadetlerge ögretmek içün yiberdi. Alla Subhana ve Teala bütün peyğamberlerni ve bizim sevimli peyğamberimizni, Muhammad salâllahu aleyhi ve sellemni Alla Subhana ve Teala bu maqsadınen yiberdi. Bütün insanlarğa kelime ve şehadetni ögretmek içün ve onıñ manasını olarğa ögretmek içün yiberdi Alla Subhana ve Teala. Alla subhana ve teala Quran Kerimde böyle dey, Fe'lem ennehu la ilahe illallah. Bil ki, ey insan, bil ki, Allahtan başqa ilah yoqtır. Kelime ve şehadet nedir o? Kelime ve şehadet bu şehadet etmek ki, Allahtan başqa ilah yoqtır. Ve kene de şehadet etmek ki, Muhammed Onıñ qulu ve peyğamberidir. Arapça bu böyledir, Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Bu sözlerni insan doğulğanda işite. İnsan bu dünyağa kelgen soñ, biz oña ad qoyamız. Adnı qoyğan vaqıt biz onıñ qulağına ezan oquymız. Ve bu sözler ezandadır. Bu eñ birinci sözlerni bu dünyağa kelgen bala bu sözlerni işite ki, Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ve bu dünyadan kiken, kitken vaqıt, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste dedi, İnsan oña, insan cannı vergen vaqıt, oña bu sözlerni muzakere etin, Peyğamberimiz dedi. Yani insan bu dünyadan bu sözlernen kitsin ki, sözlernen, Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Siz bilisiñiz ki, bu eñ, eñ büyük ve eñ güzel sözlerdir. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste böyle dedi, Kim can yürekten aytsa ki, Allahtan aqiqiy başqa ilâh yoqtır ve Muhammed Onıñ qulu ve peyğamberidir, o cennetke kirer. Bir hadiste Musa aleyhisselâm böyle dedi Allaha, Ey Allahım, meni bir güzel dua, maña bir güzel dua ögretçi. Bu duanen saña yalvarayım. Ve Alla subhane ve teala oña dedi, Ey Musa! Musa peyğamber, ayt, Lâ ilâhe illallah. Ayt ki, Allahtan başqa iç bir ilâh yoqtır. Musa aleyhisselâm dedi, Ey Allahım! Bütün Seniñ qullarıñ böyle duanen Saña yalvara. Böyle dualarnı Alla, bütün qullarıñ ayta ki Saña. Ve Alla subhana ve teala dedi oña, Ey Musa! Yedi köklerni ve yerlerni ve anda yaşağan mahlüqatlarnı bir terezeye qoysaq ki, ve ekinci tereziye Lâ ilâhe illâllahnı qoysaq ki, bu tereze Lâ ilâhe illâllah bu bütün Allah'ın halqını ve mahlüqatlarını çeker ki. Bu sözler o qadar büyük ki, Allah subhane ve teala aslında bütün dünyayı, meni ve sizlerni Allah subhane ve teala bu maqsadınen ve bu sebepnen yarattı. Yani bu eki söz, söz içündir. La ilahe illallah, Muhammeden Rasulullah. Bu kelime ve şehadet. Allah subhane ve teala Quran-ı Kerimde böyle dey, Ve lekad ba'asna fi kulli ummetin rasula en i'budullaha vectenibut-tağut. Allah dey, bütün milletlerge Allah dey, Allah yiberdi peyğamberlerni. Ve bu peyğamberler bir maqsadınen keldiler ki, bütün insanlarğa ögretip, ey insanlar, Allahtan başqa iç bir ilâh yoqtır. Aqiqiy ilâh bu Allahtır ve tekim Oña ibadet etiñ. Tekin, tekim Oña yalvarın, tekim Oña dua etin. Ve şirkten ve bütün balaban günahlardan vazgeçin. Allaha teşrik ketirmen. Allahtan başqa bir ilâha dua etin, etmen. İnanmañız, bu, bu sebepten Allah subhana teala bütün peyğamberlerni yiberdi. Ve baqın, bizim maalesef şimdiki ahvalımız ki, çoqsu, çoqsu yani musulman milletleri özüni musulman dep sayalar, Özüni ondan sorasañ, dini nedir, İslâm dey. Lâkin dinden eñ müim ve eñ esas şeylerni bilmey ki. Bu aqiqiy bir, yani bir zoru vazifedir. Sen, ey, musulman, sen, ey, Allah'ın qulu, sen musulman olsañ ki, özüniñ dinini bil ki. Çünki Allah'ın ögüne turğan vaqıt, Allah subhana ve teala senden soracaq ve mezarlığa kirgen vaqıt, Bu dünyadan kitken vaqıt, seni gömgen soñ, melekler, eki melek seni oturtacaq ki, ve senden üç şeylerni soracaq. Birincisi, Rabbin kimdir? İnsan bu dünyada Allahnı tanımasa, Allahnı unutsa ki, Anda cevapnı verip olamaz. Melekler soracaq ki, dini nedir? İnsan bu dünyada özüni musulman olaraq saysa, musulman dep özüni saysa ve İslâm dininden bir çöp yapmasa ki, kelime ve şehadetni bilmese ki, kelime ve şehadet boyunca yaşamasa ki, bu insan anda cevapnı verip olamaz. Melekler onı ondan ondan soracaq ki, Kim sizge peyğamber olaraq yiberildi? İnsan bu dünyada Peyğamberimizin, salâllahu aleyhi ve sellem, Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem, sünnet boyunca yaşamasa, Peyğamberimizni bu dünyada bilmese, onıñ sünnet boyunca yaşamasa, anda cevapnı verip olamaz ki. Kelime ve şehadetin manası nedir? Onıñ manası pek yengil manasıdır. Ve onıñ boyunca yaşamaq bir yengil ki. Kelime ve şehadetin manası böyledir. Eşhedü en lâ ilâhe illallah. Men şehadet eteyrim ki, Allahtan iç bir başqa ilâh yoqtır ki. Bu onıñ manasıdır. Ve onıñ manasından bütün şeylerni Allah yarattı. Meni, seni, köklerni, yerlerni, tereklerni, dağlarnı Allah subhana ve teala yarattı. Bunda şübe olmaz. Ve insan şehadet etey ki, tekim Allaha ibadet etmege kerek ki, Allahtan ğayrı iç bir kimsege ibadet etmege yasaqtır. Bu pek balaban günahtır ve bu Allaha teşrik ketirmek ki, Allah subhanehu ve teala Quran-ı Kerimde dey, Men yüşrik innallaha la yağfiru en yüşreke bihi ve yağfiru ma dune zalike limen yeşâ. Allah iç bir vaqıt insanğa teşrik ketirgen, Allaha teşrik ketirgen insanğa günahlarını Allah qabul etmez. Günahlarını Allah afu etmez, bağışlamaz iç bir vaqıt. Allaha teşrik ketirmek nedir? Allaha teşrik ketirmek, bu, Allahtan ğayrı birsige inanmaqtır. Allahtan ğayrı birsini sevmek, Allahtan ğayrı birsini qorqmaq. Ve Allahtan ğayrı birsige ibadet etmek. Misal içün dua etmek. Misal içün insan kele bir putqa, taşqa ya da terekke ya da qabırğaya ve dey, ya da Peyğamberimizniñ mezarlığa ya da meleklere ve olarğa dua ete. Dey, Ey Peyğamberim, ya da ey melekler, ya da ey taşlar maña yardım etiñ! Bu Allaha teşrik ketirmek. Alla subhane ve teala bu günahnı insanğa, insan bu bu günahtan tövbe etmese ve bu dünyadan bu günahnen kitse ki, Alla subhane ve teala bu insanğa iç bir vaqıt bu günahnı afu etmez ki. Çünki bu eñ büyük ve eñ ağır günahtır. Kelime ve şehadetin manasıdır, Allahtan iç bir iç bir başqa aqiqiy ilâh yoqtır. Ve men Allah'ın qul olaraq, Allah'ın, men Allah'ın quludır ve men Allah'a itaat eteyrim ki. Bu, bu kelime ve şehadetin manasıdır. Ve kelime ve şehadetin manasındandır, bu birinci parçadan, birinci parçanıñ manasıdır, Allah'ın pek güzel adları var. Allah'ın adlarından Allah, Rahman, Rahim, Aziz, Cabbar. Bu Allah'ın adlarından, bu Allah'ın adlarıdır. Ve Allah subhane ve teala Quran-ı Kerimde dey, Velillâhil esmâul husnâ fed'ûhu biha. Allah'ın pek güzel adları var ve bu, bu, bu adlarınen Allah'a dua etin. Misal içün insan Allah'tan rızq istese, dey, Ey Allahım, sen Razzaqsıñ, maña rızq ver. İnsan Allah'tan günahlarını, Allah onıñ günahlarını bağışlamaya istese ki, De, Ey Allahım, menim günahlarım pek çoq ve menim günahlarnı bağışla. Bu Allah'ın adlarıdır ve Allah'ın adlarını Quran Kerimde taparsız ki. Ve Allah'ın adlarını Peyğamberimizin hadislerde, sünnetlerde taparsız ki. Bu birinci parçadır, kelime ve şehadetten birinci parçasıdır. Yani, Eşhedü en la ilahe illallah, yani Allah'tan iç bir başqa ilah yoqtır. Aqiqiy ilâh yoqtır. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ve men kene de şehadet eteyrim ki, Allahtan başqa, men kene de şehadet eteyrim ki, Allah'ın qulu ve Resulü, Peyğamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu sözlerinen ve bu sözleriniñ manasıdır, Men insan, Peyğamberimizge inanayrim ki, men inanam ki, o, Allah'ın Peyğamberidir. Men inanayım ki, o, Allah'ın quludır, o, ilah degildir, o, melek degildir, o, Peyğamberdir. Ve bunıñ manasından bütün Peyğamber bizlerge haberlerni vergen şeylerge ve kelgen haberlerge men inanayrim ki. Misal içün, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizge cennetniñ yani olğan şeylerni aytıp keçti. Cehennemde olğan şeylerni bizlerge aytıp keçti. Ya da ki, bu dünyada olğan şeylerni biz, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge haber etti. Bu şeylerge inanmaq kerek ki. İkincisi, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem emir etken şeyler, şeylerge olarnı yapmaq kerek ki. Ve insan şehadet etken vaqıt, vaqıt ayta ki, Men bu şeylerge inanam ve men bu şeylerni yapacam ki. Misal içün, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem beş kere namaznı qılmaq özü da yaptı ve bizlerge de emir etti qılmağa. Ve insan bu şeylerni ve bu ibadetlerni yapmağa kerek ki. Üçüncisi, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge bir şeyden yasaq etsek, yasaq etken şeylerden vazgeçmege kerek ve ondan uzaqlaşmağa kerek ki. Misal içün, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Raqı içmege aram etti, yani ketirdi bizge, bizlerge ve añlatırdı, Allah bu şeylerni aram etti. Misal içün, çoçqayı aşamaq aramdır. Misal içün, Allahtan başqa şeylerge inanmaq ve ibadet ibadet etmek yasaqtır ve bu şeylerden insan vazgeçecek. Ve dörtüncisi, insan bu bu dinde bütün ibadetlerni yapa, nasıl peyğamber, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yapqan kibi yapacaq ki. Mana bu dört şeyler bu kelime ve şehadetin manasına, ikinci parçasına kere ki, inanmaq bütün şeylerge qaysilerini Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizlerni ögretti ve haber, haber ketirdi ve haber etti bizlerge. Onı emir etken şeylerni yapmaq, yasaq yapqan şeylerden vazgeçmek ve dinni, yani inanmaq ve ibadetlerni yapmaq tek nasıl Peyğamberimiz yaptı. Misal içün, insan orazayı nasıl tuta ki, temçit vaqtına nasıl tura ki ve ağıznı nasıl aça ki, Peyğamberimizin sünnet boyunca yapa insan. İnsan beş kere namazlarını Nasıl qıla ki? Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem qılğan, qılğan kibi insan qıla. İnsan, misal içün, dese ki, men namazlarnı böyle qılmacam, men able isteyim qılmağa ve başqa türlü, misal içün, sıfatnen namazlarnı qılsa, bu ibadet Alla qabul olunmaz. Çünki Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem, Allah bizlerge onı yiberdi, bizge oca olmaq olaraqtır. Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem bir hadiste dedi, Men amile amelen leyse aleyhi ma leyse aleyhi emruna fehuve raddun. Kim dinde bir iş yapsa ki, bu işke biz bu işni biz ögretmedik ki, Allah subhana teala bu işni qabul etmez ki. Misal içün, Allah subhana teala etti emir beş kere namaznı qılmaq. Ve insan dey, men on kere qılacam. Allah subhana ve teala bu namazlarnı qabul etmez ki. Çünki Allah subhana ve teala ve Peyğamberimiz beş kere namaznı qılmaq emir ettiler ki. Aziz din qardaşlarım! Bizi Allah subhana ve teala bizlerge pek güzel ve yengil din verdi ki. Çoqumız özümizni musulman dep sayayrıq ki. Lâkin özümizni musulman saysaq ki, özümizin dinimizni bilmege kerek ki. İnsan özüniñ dinni bilmese ki, bu pek balaban ayıptır. Bir kere bir musulman bir hristianğa dedi ki, men musulmanım. Ve bu hristian insan dey, sen musulmansıñ, lâkin maña isbat ver ki, Qaysı taraftan sen musulmansıñ? Men körmeyim sen namaznı qılasıñ. Men körmeyim sen dua oquysıñ. Men körmeyim sen oraza tutaysıñ. Men körem sen raqı içesiñ, oruspulıq yapasıñ, aram şeylerni aşaysıñ. Nasıl sen musulmansıñ? Böyle sual verdi ve cevap verdi. O vaqıt bu insan Dedi ki, Doğru ki, men musulman, men musulman olsam ki, bu İslâm dini, İslâm dini boyunca yaşamaq kerekim ki. Aziz din qardaşlarım, men sizge ve özümizge, özüme ve sizlerge tileyim ki, Alla Subhana Teala bizlerni bizim güzel dinimizni ögretsin ki, ve Alla Subhana Teala bizlerge yardımcı olsun ki, bu dinni tiklemege ve bu eñ güzel ve eñ yani yengil şeylerni özüm özümiz ögrenmege kerek ki, ve özümizin balalarımızı, torunlarımıznı ögretmek kerek ki. Men sizlernen savuqlaşam. İnşallah, Allah nasip eylese, daa sizlernen körüşirik, inşallah. Selâmü aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.